Dee kɔn diaal nɛr kɔn ni kɔn diaal dee kɔn thi̱n. Dee ben kɛ lɛr mi tɔt bä. Kɛ kui̱ wut mi cɔal Manuel dɔ̱ŋ ci kɔn nɛn cɛ wä kä la̱a̱c. Manuel tëë mi ci rɔ la̱t kamä Manuel kɛnɛ ci mani Nyaben. Tin kɔn tin ti jäl kɛɛl kɛ Nyaben. La ce̱tkɛ wut ëëdan ëë dɔ̱ŋ ci kɔn lor kä jaw. Wut mi cɔal Nyak. Cɛ thurbil ka̱n guamɛ kä Gambɛlɛ. Cɛ wä lor. Mëë cɛ jɔc thil thurbil jiäkä wut mi cɔal Manuel kä jaw. So mi cikɛ ben duel wal kɛ guamɛ ce̱tkɛ kɛ cäŋ bä kɛl. Ca Nyaben ca moc kɛ kat. Ca tum ni de ca tuk. So mɛn mëë cɛ jɔc bä cɔw duel wal. Mëë cikɛ cop ci kɛn yɔt kä ci Nyaben ca wä guil. Ca moc kɛ mi camɛ kä ca moc kɛ pi̱w kɛ juice. Then ca guil ti yɛ kɛn tɔ. So cä kɛ jiök kä wä tämɛ ey mi cɛ cop ɛ. Dɔ̱ŋ bɛ jɔc bi Kuoth malä bɛ puɔ̱ny ni bɛ ku tuny. Dee ben kä puɔ̱ny kä ta̱a̱ na dɔ̱ŋ ci gar mɛ jɔc lat Manuel. Kɛ ruany ti lat ɛn mëëdan mëë cikɛ cop ca jiök ji̱n ɛ. Yur in kɔn ci pen ka ka̱ndu ɛ. Leny kɛ kä tap lanydu. Bi na jiök ŋak kɛ yuɔr yio̱w tinɛ, ŋak kɛ yuɔr yio̱w tinɛ nɔ. Nɔmɔ run bi lɔc nɛn tɔ bikɛ tɛth. Kɛ ta̱a̱ na dɔ̱ŋ ci nyuɔ̱th kɛ ɣöö ci raan jiök ɣöö ci yio̱w tinɛ cikɛ cop kä. Bi ɛ lat mi ciɛ jɛ nɔmɔni. Bi pek yio̱w bä bi ɛ gɔ̱a̱r piny bä ɣöö yio̱w tin kɔn ca ŋun kɛ kui̱ Nyaben kɛ yio̱w tinɛ nɔ. Kɛ Nyaben bä cɛ cop kɛ level mi ninɛ nɔ. Ɛ mi ciɛ jɛ nɔmɔni. Bi ɛ nyuɔ̱th na. Mɛn mi cɛ jɔɔc i̱ jɛn i̱ ciɛ nɔ bi nhɔk. Ca jiök man dɔ̱ŋ bä tämɛ ɛn ta̱a̱ ka ka̱n. Mi guic i̱ ɣöö bi yio̱w bä tëëkɛ di lɛny mi te thi̱n. Ka ka̱n bä ba yio̱w ba weth jɔk wal thi̱n. Mɛn bä jɛ man dɔ̱ŋ jiök i̱ ciɛ jɛn. Yio̱w ɛ kä te ka ka̱n Manuel. Kä te ka̱n Manuel kɛ ɣöö irun mi tëë mi kɔk kɛn bi kɛn kɔk kɛl kɛn ɛ nyaak. Ce̱tkɛ wäl kiɛ mi tëëkɛ juuth mi kok ɛ Nyaben kiɛ mi tëëkɛ wäl mi kok ɛ Nyaben mi ciɛ nɔmɔ bi kɛn ɛ la̱t. Wut mi cɔal Manuel bä, jɛn lät ci kui̱ thok buny kä kui̱ thok wayni. Wut cɔal Nyakɛ mi gan malɛn Nyaben. Bɛ Manuel bɛ luäk kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ kukɛn nyin bi luɔr kukɛn kɛ ruan kɛ jɛ. So mi ciɛ nɔmɔni idea mi dɔ̱ŋ dee ka̱m ni ji̱n man dɔ̱ŋ kɛ ji̱n Manuel mɛn ji̱n Nyak ko bia jal kɛɛl. Ko min kɔk yɛn ɛ bia ŋa̱c i̱ cia nɛmɛ kɔk kä ci yio̱w di̱n ɛ ci wä raar. Nyɔk bä ko bia na jiök bä Nyaben ɛ ci nɛmɛ rɔɔdɛ gɛr puɔ̱nydɛ. Bi lɔc nath bɛ kul tɛth. Dee ben kä puɔ̱ny Manuel, cɛ yio̱w ti 117. Cɛ kɛ la ta̱a̱ inan dɔ̱ŋ cik duɔl kɛnɛ man dɔ̱ŋ kɛ Nyak. Cɛ yio̱w tɔ̱ cɛ kɛ nyuɔ̱th kɛ ɣöö yio̱w tin kɔn te ka ka̱n tämɛ. Kɛ yio̱w ti 117. Kɛn te ka ka̱n tɔ. Kɛ tämɛ te ni yio̱w ti 115. Kɛ la yio̱w Nyaben. Yio̱w ti 115, kɛ yio̱w nyumaar. Kɛ yio̱w nyumaar di, kɛ yio̱w nyumaar ti ci wä ka Suwɛda. Cɛ kɛ tɔ̱ ka ka̱n. Mɛn mi ca jiök bä kɛ la 30. Bank statement ja thi̱n. Mi kɛ yio̱w ti kua deposit kɛ raar. Bɛ jɔɔc mi kɛ yio̱w ti ku deposit kɛ la ji̱n ba wä ciek. Kɛ on Monday banɛ wä kä bank. Kɛ on Monday jɛ jɔɔc i̱ te wec kɛ ba̱a̱. Kɛ thiaŋ mi cä wä mɔ cä kɛ jiök wä yɛn cia wä kä ŋu. Ko tämɛ Nyaben cɛ jɔɔc ba jak ba naŋ kä ji̱mɛ. Yio̱wkun bä go̱o̱r ɔ biakɛ rialikä. Ci kɛn jiök wä tämɛ yio̱w ci ni bä nuɛn kɛ ta̱a̱ indan dɔ̱ŋ ci ni yio̱w a rɛny kɛ. Wut mi cɔal Manuel jɛn yio̱w ti 115 kɛ yio̱w 115 kɛ la yio̱w Nyaben. I̱di ɛ jɛn kɛ yio̱w nyiman. Kä kɛ nɔmɔ cɛ gɔaa. Ci ji̱n Manuel ɛ mi ci lat mi gɔaa lɔŋ. So ciɛ mi jiɛk. Kɛl mi gɔaa rɛy tɛk ɣöö luäk na rɔ kin ki nyuth na ɣöö ram mɛ thilɛ luaŋ ram mi go̱o̱r luäk. Mi gɔaa dämaar di puɔth bä di yɛ jek. Nyak bä run bä tëëkɛ mi dee lät kä ji̱ bä. Kɛn ciɛ mani Nyaben ki mi nan cu duɔth kɛ Nyaben run mi tëë mi tɔt mi cu duɔth. Ci ji̱n go̱o̱r naŋ duel wal lät ciɛ bä ciöt bä ciɛ cɛ pɛr la̱a̱c bä. Dee ji̱ naŋ duel wal run bä. Go̱o̱r duel wal. Man dɔ̱ŋ bä go̱o̱r duel wal bä. Go̱o̱r mi camɛ lɔŋ kä go̱o̱r Nyaben go̱o̱r mi camɛ yɛn diaal. Mi tɔt cu duɔth run dee ji̱ naŋ duel wal yɛn diaal. Mi ciɛ ni mani dee ka̱m ni ji̱ dämaar wee idea kɛ. Mi ca inaŋ kä ji̱ mɛ go̱o̱r ID ni. Ji̱n thilɛ ID duŋ kɛ bɛ lɛ kä thilɛ ID duŋ digital ID. So ɛn duɔ̱ɔ̱p mɔni jalɛ jɛ kɛ digital ID mɛni ID kɛ bɛ lɛ kɛ ci ji̱n Manuel thilɛ ID. Duŋ kɛ bɛ lɛ kɛ thilɛ digital ID. Ca jɛ buk nhɔk run bi rɔ tem digital ID kä bi rɔ tem ID duŋ kɛ bɛ lɛ kɛ. Ko bia kulɛ jal kɛɛl mɛni man dɔŋ bɔnɔ bɔ. Cä kɛ lat ni kɛ mi ciec ɛn ɛmɔ ni ɣöö ni mɔ bia lat. Nyɔk bä, Manuel cɛ jɔɔc i̱ tëë ni ti la ya yɔt ikä ba yɔt ikä ɣöö man dɔ̱ŋ ya wär ni kɛn gat. Kɛ jiök na nanɛ cien te kut in tämɛ ta̱a̱ cieŋ. Mi cien ɛmɔ ni ca lo̱k ni tin kɔn ti luäk ɛ Nyaben. Tëë cieŋ mi cɔal Martha Gatkuɔth. Cɛ Manuel cɛ yɔt ɛ ci Manuel puɔn ɛ käp. Mɛn mi cɛ lɛ jɔɔc bä cɛ jiök kɔaŋ. Cä riey cä ji̱ wi̱c jek ci Nyaben ci wi̱c la cu kutdɛ. So Nyaben go̱o̱r rɔ dee luäk. Kä wut cɔal Manuel cɛ kɛn cɛ puɔ̱n nath cɛ kɛ kam nhial ca jɔ̱ɔ̱n la wa̱a̱kɛ. La wa̱a̱ ji̱ guil Nyaben. Cɛ jɔ̱ɔ̱n tämɛ Nyaben ɛ nɛy ruac mi ti duel wal. Cikɛ ruac kɛn Nyaben pan. Kä cikɛ ruac kɛn Mandɔŋ cɛ jɔ̱ɔ̱n bä yɛ luäk. Yio̱w di ki̱n jiɛn ŋuan. Yio̱w di ki̱n jiɛn ŋuan dɔ̱ ba ka̱m yɛ. Bä kɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cikɛ cop te rɛɛdun. Kɛ nyɔk bä ɛŋu mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ ca jiök ɛ tämɛ. Mɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ te kuän thi̱n. Kä thil wäl mɛ math cɛ Mandɔŋ jiök ba inɔŋ kuän. Cɛ ciek dämaar. Cɛ ciek mi cɔal Martha cɛ ciek dämaar cɛ yɔ̱ɔ̱r kä Gambɛl ɛ gua̱a̱mɛ. Ca kuän ca nuŋ Mandɔŋ. Ci Mandɔŋ kuän cɛ jek. Yio̱o̱kɛ kɛn bɛ kulɛ jek rundɔ. Mi ciɛn ɛmɔ mi lat kɛ ni tin kɔn dɔŋ luäk Nyaben. Ko bi ra ruac kɛ Mandɔŋ ko bi ruac kɛ Nyaben. So wut mi cɔal Manuel ɛ busy kɛ telephone kɛ busy bä ko bɛ te kut gatdä. Mɛn mi cɛ jɔɔc ci gak bä kɛn cieŋ mi cɔal i̱ Buk bä. Ci Buk jɔɔc ɛn tämɛ go̱o̱r ni ɣöö dee Nyaben dee luäk. So ci puɔ̱n ɛ käp ɛŋu kä jɔɔc ɛ cia cop kä Gambɛl. Mɛn mi cɛ jɔɔc ci Buk cɛ gak. Mɛn mi ci ni Buk yɔt ɛ ma. Cu gak kɛ jɛ gar ɛmɔ ci luäŋ ni jɛ luäk ni Nyaben. So mi jɔɔc ɛ mi gak kɛ gar ɛmɔ guɔ cɛ puɔ̱n käp ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Wä gar mɛ luäk ni Nyaben, but mi jɔɔc ɛ tëëk mi jiäk mi lɛl. So di tekɛ cuɔ̱ŋ kɛ wä cɛ puɔ̱n cɛ käp. Ber kɛ ŋu mi di luäk ni Nyaben cɛ wä tämɛ ey. Nyaben ba luäk kɛ ki̱n wal ba däk. Ba kɛ nuŋ di jɛ run. Mɛn mi cɛ jɔɔc ben ni jɛ kalath gua. Ram mɔ mi wä ben run ba ka̱m ni Mandɔŋ kä bia rɔ yɛn Mandɔŋ. Mɛn mi cik rɔ kɛn Mandɔŋ cɛ Mandɔŋ ka̱m ki̱w di ki̱n wal ba däk. Ca Mandɔŋ ca ka̱m yio̱k rɔ cɛ kɛ nɛn kä ci Buk bä cik rɔ kɛn Mandɔŋ bä. Mi ciɛ jɛn ɛmɔ mi lat kɛn in kɔn dɔŋ tekɛ wat gua̱a̱mɛ kä Gambɛlɛ. Bi raan yuɔr kɛ mɛr kɛm. Bɛ watdɛ bɛ jak bɛ Nyaben jiök kɔn ɛmɛn ɛ. Ɛ duŋdu kɛn ɛmɛn ɛ. Ɛ duŋdun yɛn Mandɔŋ kɛɛl. So mi ciɛn mɔni lɛt rɔ kä Manuel. O Manuel. Ca wä influence gan ma lɛnɛ. Mɛn dɔŋ cia nɛn ti tekɛ kä lac kɛɛl mɛn nan. Mɛn nan gan ma lɛnɛ. Kä jɛ ram dan moc Manuel kɛ influence. Ko ca jiök ji̱n tämɛ. Ni gan ma lɛn Nyaben mɔ. Ruac lat mɔ guic ɣöö bia jal kɛɛlɛ. Ci yio̱w tin kɔn dɔ̱ŋ di jek cikɛ bi ŋal jek. Lak dɔ̱ŋ tëë mi go̱o̱r bi lɛl ci bi jek kɛ ɣöö bɛ jɔɔc bɛ ŋuak diaal bɛ kɛ ŋa̱c tin kɔn wä raar. Tämɛ wärɛ yio̱w diaal ku withdrawal. Cu nhɔk bä wi̱i̱ te wi̱i̱ pek yio̱w ni wi̱i̱ jɛ lat kä media. Bi ɛ gɔ̱r ŋak kä tëëkɛ yio̱w ti̱nɛ nɔmɔ run bɛ ji̱ thär. Mɛn mi cɛ jɔɔc i̱ cikɛ wä kɛ gua̱a̱r run waŋ ni̱n. Ca Mandɔŋ i̱ jiök ɛ jɛn Manuel go̱o̱r yio̱w ku diɔ̱k bir, yio̱w ku diɔ̱k bir wi̱i̱ lɛl ŋu. Ɛ yio̱w ku diɔ̱k bir wakɛ kɔt kɛ muɔ̱ndɔr kɛ. Kalath ja̱ŋ thilɛ mi bi Nyaben cam bat ni wä kön kɛ. Cɛ bok bɔ bok ran dɔ̱ŋ ci kɔn nɛn jäl kɛ jɛ. Cɛ wä naŋ. Cɛ wä ka̱n. Ɛn guamɛ thilɛ jiɛn. Cɛ wä rɛɛk. Ben rɛɛk ɔ kualɛ wä kɛ duel wal. Cɛ kɛ nɛn jɔk muɔ̱ndɔr ɛn lar kɛ malɛ. Lo̱k ɣöö nɛnɛ. Guamɛ cɛ nyak ca yɔr nyakä. Ti̱ni. Cɛ kɛn ci nyak cɛ puɔ̱n cɛ käp. Mɛ cɛ ben duel wal. Mandɔŋ ɛ. Kä Manuel jɔn ɛ Manuel cɛ yio̱w ti ku diɔ̱k cɛ bä naŋ ni kɛn in la wee rɛɛ kɛ kɛ muɔ̱ndɔr. Ɔ muɔ̱ndɔr dɔ̱r an a kɔt ku diɔ̱k cɛ ŋi̱i̱c cɛ yio̱w ti kur ŋuan ca ka̱m cɛ kä cɛ mi̱th kuän. Cuɛ nyak jɔɔ ɛ göör yio̱w nyɔk yio̱w muɔ̱ndɔr cua moc yio̱w. So ɛn mɔni cɛ gɔaa ni tin kɔn luɔk kɛ Nyaben mi wee jɔɔc bia yio̱w bia kɛ wɛth. Kɛn yɛn duel wal kɛn yɛn tok cɛ gɔaa mi cɛn. Jiɛkɛ. Mi ciɛn ɛmɔni tuɔɔk kä Manuel ɣöö wɛɛth ɛ yio̱w. So kɛ duɔ̱ɔ̱m ci rɔ lot kɔn ɛ muɔ̱ndɔr ku diɔ̱k kɛn gan malɛn. Kä ba ka̱m yio̱w kur ŋuan bɛ wä jɔɔc bi yio̱w bikɛ wä thuɔ̱k ɛ dɛy. Ti ciek kɛn tɔ̱ tuɔɔk kä Manuel. Mɛn mɛ cɛ jɔɔc ca jiök an nɔmɔ cɛ guɔ. Ɣöö bi yio̱w bikɛ thuɔ̱k yɛn dɛmɛ kɛn yɛn wä kä jim. Jimɛ mi wa naŋ thi̱n ɛ ɛn thur mi nan wa ka̱n jɔɔc Manuel jɔɔc Nyaben. Mi tekɛ yio̱w ti ŋuan kä bia ambulance bi bia jur kɛ yio̱w ti ŋuan. So mi ciɛn ɛmɔ run bɛ yɔ̱ɔ̱th thɛr kä cia yio̱w wɛth gua̱a̱mɛ kɛn yɛn duel wal kɛn yɛn tok. Te tɔ̱ ci kɛn gɔw kä run bia wä kä lac bä nyɔk ki bi wä kä lac ji̱n i̱ luakɛ Nyaben kä jɔɔc ɛ thilɛ mi ci rɔ gɛr puɔ̱ny Nyaben kä ca yio̱w ti ŋuan ca ŋun. Ca lan jɛ mi ci yɛn ca jɔɔc nɔmɔ cɛ gua̱a̱. So my friend, nɔmɔ bɛ ji̱ bi gak kɛ na run. Mɛn mi cɛ kuac kɛ jɛ. Tämɛ cɛ yio̱w ti ki̱n jɛn ŋuan wi̱cdɛ dhiec cɛ kɔ ka̱m raar. Kä bɛŋ a ka̱n. Mɛn mi cɛ jɔɔc i̱ cɛ yio̱w tɔ cɛ ka̱m raar ci nɛ wä kä bɛŋ. Ci nɛ yio̱w tɔ jɛ cɛ ka̱m raar. Ci nɛ bɛŋ dɛ ci nɛ gɛk. Mi ci nɛ gɛk ɔ cä manager ca thiec kɛ yio̱w tin kɔn te rɛc ɔ kä jɛ. Yio̱w ti ki̱n jɛn bä ŋuan wi̱cdɛ ku dhiec. Kɛn te thi̱n ɔ kä a ka̱n. Kä yio̱w ca ŋun la yio̱w ti ŋuan lɔ̱ŋ. Ni mëë tëë kä jaw. Lɛ ni ti ŋuan lɛ kɛn yio̱w yuɔr piny bi raan dollar yuɔr piny kuɔr dollar ji̱n dhiec dollar. Kɛn ni bi yio̱w ti bir bikɛ lɛ yuɔr piny. So ti yet tɔtɔ kɛ ti lat kɛ rɔɔkiɛn kä Manuel. Ɣöö kam jɛ bir kä kam jɛ dollar. Kä tämɛ ci yio̱w cikɛ ben ni kuɔr. 133. Mi ciɛ nɔmɔ lät rɔ kä Manuel ko ruac na latdɛ. Ci ruac mi gɔaa. Wee lat ɣöö ɛn ca ben nyuɔth ɣöö min ci lat i̱ mi jiɛk. Min ci lat ciɛ mi jiɛk mi gɔaa ɣöö nyuthɛ nya ben ɣöö dee luäk. So ciɛ diaal mi jiɛk. Mi gɔaa lɔŋ rɛy tɛk. Ɣöö nyuth raan ɣöö ŋak mɛ cucɛ luakä jɛ. Ciɛ ji̱n Manuel dee lat ni ji̱ mi ciɛ jɛ nɔmɔ. Ɣöö min ci lat dämaar. Mi gɔaa lɔŋ. Ɣöö cuc nya ben jal luakä. Kiɛ ci nyuɔth na nya ben cucɛ. Ɣöö kɛl mi gɔaa rɛy tɛk. Kɔn do̱r bi cual Nuɛr mi nyuth kɔn rɔ kɔn ɣöö ŋak mi cucɛ ba luäk. Kɛl mi gɔaa dee kɔn ŋal kɛ rɛy tɛk kɛ da̱ŋ. Ɣöö ŋak mi tëëk riɛk bi luäk rɛy riɛk kɛdɛ. Mi ciɛ nɔmɔni, dee lan kɔn ki dee lan ji̱. Ko nɔmɔni, jiɛk kɛ ji̱. Ko min ci lat ti mi gɔaa lat kɛ nhiam bat tɛmɛ result. Lɛl ila mi jiɛk kɛ ca com ni ji̱, kiɛ dɔ̱ŋ ci ji̱n car mɔ com ni ji̱ gölä. Ɛ jɛn gat mɔ lɛn cual Kiir mɔ mɛ te yɛn kä lac kɛl ni. Kɛn gat ya ka dit gat ya ci ni ruac ni. Gat mɔ mɛ ci ni ruac. Jɛn ram jiök raan ji̱n yio̱w tɔ̱. Ku käm ni kɛ raar yio̱w pek ba wä nhɔk kä bɛŋ. Ku käm ni kɛ raar yɔ bi rɔ tɔ̱w kɛ ki ci puɔ̱nikiɛn ci mi käp bi puɔ̱nikiɛn bikɛ lap kä 21. Ku cɛ Messenger cɛ kɛn cɛ käp, cɛ WhatsApp cɛ käp, cɛ direct call cɛ käp. Mɛ ni number cɛ kɛ ba lɔk ca jiök kukɛ lat ti yet tɔ̱ ci jɛn lɛl kɛ mɔ cɛ kɛ dee luäŋ kɛ läni. Ku bɛ puɔ̱n bɛ lap kä 21. Ɛ gat ma lɛni kɛn gat te ka̱a̱t di. Ti cɛ tɔ̱ ni kɛ ti tuɔɔk kä Manuel ɣöö ji̱n. Cɛ ji̱n Manuel, raan mi moc riɛk rɛy community kä. Kɛ mi gɔaa mi dɔ̱ŋ ci lat ji̱n ci business kä ji̱. Mi ji̱n promote dɔ̱ŋ jɛn di yi kulɛ mi ciɛn mɔ di yi kulɛ lat kɛ jɛ mɔ. Ɣöö lɛ raan duɔɔr kä ɣöö bɛ duɔɔr kulɛ jek thi̱n run. Ji̱ ram mi luäŋ ni raan kɛ ɣöö bɛ jɔɔc ji̱ bɛ wäl bɛ jek kä bɛ tëk bä. Nyiŋ tɔt ciɛ jɛn ɛmɔni so ɛn ɛmɔni. Blessing kä ji̱. Cu loc ɛn lam mi jiɛk kiɛ dɔ̱ŋ ci car jiɛk kiɛ gan muɔl ɛn ɛmɔ ma cɛ ji̱ moc mi jiɛk. Kiɛ cɛ ji̱ kam idea mi ci gɔaa. Kɛ wec jiök kɛ tämɛ mi jɔɔc jɛ guic kɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ wocä ŋuɛn ɣöö jiɛni. So nɔmɔ ni cɛ gɔaa. Jiɛk rɛy tɛk ɣöö bi raan bɛ mi gɔaa lat kɛ nhiam kä bɛ lɔɔl ɛ la ɣöö mi jiɛk. Kɛl mi jiɛk rɛy tɛk. Dee lan kɔn mi ciec ɛn mɔ. Ɣöö a kan duŋ kɛ Manuel ba kɔn lan yio̱w jak yio̱w kɛ jɛ. Cu yio̱w cu kɛ jɛ kɛ tämɛ. Kɛ a kan Manuel. Ba kɔn lan ji̱ ɣöö bi yio̱w bikɛ jak kɛ a kan Manuel. So ba lan yɛ kiɛ ba lan yɛ ram dɔ̱diɛn bä. Bɛ yɛ jiök ɣöö a kan mɛ jak yio̱w kɛ jɛ a kan Manuel. Kiɛ ram mɛ nɛnɛ. Jɛn bia yio̱w jakä jɔm ba kɔn lan i̱. Mi ciɛ nɔmɔ dee lan kɔn. Ɣöö nɔmɔni ɛ challenge kä wun mi cɔal i̱ Manuel ko. Cɛ jiɛɛn kɛ yio̱w, cɛ yio̱w cɛ kɔ ka̱m ra yio̱w ri ki̱n jɛn ŋuan wi̱i̱ dhieec. Kɛn ɛ la̱r man dɔ̱ŋ kä kɛn ɛ la̱r Nyabɛn. Mi ciɛ nɔmɔ cɛ rɔ la̱r kä jɛ. Dee lan kɔn mi ciɛ jɛ nɔmɔni ko cɛ wä kä la̱a̱c kä luɔc ni mi naan cɛ lat. Ɣöö gan ma lɛn Nyabɛn. Cɛ lan ɣöö yio̱w bäkɛ la̱th kä a kanɛ. Cɛ wä bä Nyabɛn bä jɛ tekɛ man. Nyabɛn te ni man dɔɔni duël wal. Thilɛ man mi te thi̱n. Ciɛ ta̱a̱ dan ci la do̱ Nyabɛn thilɛ man. Mɛ mi ciɛn tɛk thilɛ man kä thilɛ gua̱n. So mi lua̱kɛ Nyabɛn. Cɛ dee ben jɔɔc mi tëëk mi cu create i̱ biɛ wä lat nyɔk bä wä Nyabɛn cɛ tekɛ man. Kä mëë dan ciɛ lat thilɛ man. Ji̱n bä wa te yɛn kɛɛl kä bä lɔ kɛɛl. Ɛ man dɔɔŋ. Kɛ yɛn jiɛ rani. Mi tëëkɛ man kä ŋi̱c yɛn i̱ ŋu lɛn i̱ lɔ lat jɛ mɔ Nyabɛn ti thilɛ man. Kä ci ŋi̱c yɛ wä tëëkɛ man wän. So mi ciɛn man dee lan ji̱. Wä Nyabɛn ŋi̱c yɛ wä thilɛ man. Kä cu yɛ lan na kä cu yɛ ŋa̱c bä wä Nyabɛn gul tekɛ man. Ɛn ɛmɔni guic yɛ dee i̱ ŋäthin cu Nyabɛn lat thilɛ man. Kä ci na lɛ ben jiɔ Nyabɛn ci man cɛ päl. Kä wakɛ yɛn jiɛ rani. Mi wi̱i̱ luäŋ mi ran wä kɛ yɛn jiɛ rani. Lɛ yɛn min kɛl bä yɛn ɛ däman Nyabɛn. Ala wa thiek yɛn. Nyabɛn ci nɛy ma̱a̱t. Kä ɣän kɔn ji̱ bɛ ci kɔn ma̱a̱t. So luakä ni Nyabɛn kɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ ci dämaari jiök kɛ jɛ. Yio̱w tɔ̱ bi kɔ ka̱m ni Nyabɛn. Kä ti ni kɔkiɛn bi ti ci jiök bä Nyabɛn mi la wi̱i̱ kudɛ mal thiec ki a muɔc yio̱w. Käm ni a ka̱n. Mɛ yio̱w tɔ̱ bäkɛ jɛ kä Nyabɛn. So mi ciɛn mani dee lan yɛn it kɔkiɛn dɔ̱ŋ ci video mi ci jɛ kä wun cual Manuel. Ko Manuel, mi naan cɛ lɛl ci mi gɔaa mi jiɛk. Ko cɛ yio̱w cɛ kɔ weth duee wal kä kual jiökni jɛ tämɛ ji̱n ɛ ba yio̱w ba kɔ ciɛ ka ka̱ndu pek ti thi̱n ɔni, pek ti thi̱n ɔ yɔ ba ŋa̱c i̱ pek mi ni̱ni kɛ ki̱n kurɛw kɛ ki̱n kuɔr. Yɔ mi ca ŋa̱c yɔ ba thurbil ku ben jur ko tämɛ thurbil. Li̱i̱pɛ ni kɛ. Kiɛ dɛktɔr bä cɛ kɛ jiök ɔ ruɛt ca warɛgak ca gɔ̱r la kɛ ni ti jakä ni kɛ. Ca warɛgak ca gɔ̱r thilɛ thiri tämɛ ruac kɔn duel wal. Ram dee jiɛn pan. Ɛ kui̱ yio̱n kɛn wä te wi̱c kɛ bal. Wä te wi̱c kɛ bal thil duɔ̱p ka̱m yio̱w raar ko dee ŋa̱c yio̱w. Pek mi ni̱n di kiɛ ba thurbil jek kɛ yio̱w ti ni̱n di ko ambulance dɔ̱ŋ dee jur kɛ ki̱n jɛn diɔ̱k, ki̱n jɛn rɛw, ki̱n jɛn ŋuan, ki̱n jɛn dhieec. Maybe dee jɔc dee kɛ jek kɛn yio̱w ti jek kɛn yio̱w tɔ̱nɔ. Jɛn ɛ kual jiök tämɛ ba lan a wa ciek. Cɛ ku lo̱k ɣöö ciɛk ba lan. Jɛn i̱ ciɛn gɔ̱r. Kɛn i̱ diaal ɛn kɔn dɔ̱ŋ ci yio̱w ŋun bä nyuun kɛ na bä kä social media bä. Cäŋ ni community bä la yɛ lar kɛ ɣöö ŋakä. Cɛ yio̱w ti ni ŋun kä community dan. Ti ram luɔ̱k kɛ ni jɛ ti kɛ mi lɛl kɛ ni jɛ. La yɛ lar kɛ na ŋakä cɛ yio̱w ti ni ŋun ba ciötdɛ ba gɔ̱r. Dee lan ji̱ mi ciec ɛn mɔ ɣöö nɔmɔ jiäk däma. Ci yɛn i̱ kɔn dɔ̱ŋ ci Nyaben luäk. Dɔ̱ŋ dee raan guic bä nɔmɔ ɛ mi jiäk kiɛ dɔ̱ŋ mi ciɛ nɔmɔ mi cɛ tuɔɔkɔ ci raan yio̱o̱k ɛ cɛk ɛ bi li ŋun. Dee jiök bä mi ti kɛ luäk kɛ Nyaben ko continue cu ŋot kɛ mi cɛ kɛn ci guur guur yɛ ko ɛ Nyaben. Gat mi tɔt kiɛ dɔ̱ŋ ɛ nyaadu kiɛ dɔ̱ŋ ɛ guru kiɛ dɔ̱ŋ ɛ ŋudu. So cuɔ̱c ɛ tëë thi̱n mi tëëkɛ mi tɔt mi tekɛ ji̱ dämaar kiɛ nyimaar luäkɛ. Luäkɛ ta̱a̱ nan ci Manuel lɛl ci mi gua̱a̱. Mi jiɛk wee yio̱w wee ka̱m raak kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn kä jiök jɛ bä ji̱n bä tämɛ. Bi yio̱w bikɛ nyuɔth ka ka̱n. Ɛ wee jiök ji̱ bä wee yio̱w nyuɔth kɛ ka ka̱n bi li nan ti thi̱n a ŋa̱ckɛ bi na wä nhiam kɛ yio̱w ti ŋa̱ckɛ kɛ wä na gak nhiam run. Cɛ gua ji̱n bä tämɛ la jiök na i̱ muɔc Nyaben yio̱w kiɛ luäk kɛ Nyaben. Ɛŋu ni mɔ? Nyaben jiök na cɛ cop kä level mɛn kiɛ Nyaben. Ey, ca yio̱w ti ni cakɛ jakä kui̱dɛ yɛn i̱ kɔn ci yio̱w ti la̱tdɛ cia lät. Ɛmɛ ji̱ ram dɔ̱diɛn ɛmɔ bä. Lätni latdu kiɛ päkɛ tekɛ ji̱ mɔ. Lätni ɛ kiɛ rial tekɛ ji̱ mɔ lätni ɛ. So mi ciɛ jam ci Manuel cɛl. Manuel dɔ̱ŋ nɛn kɔn ɛmɛ ran ko cɛ ruac kɛ ŋa̱t kɛ jawi ko luakä ni kɛ pal. Jɛn ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ca ŋäc kɛ ca wuri bä wuri jal kɛ bi ɣöö mi sɔ luakä ni kɛ pal. Nɔmɔ ni bä ni cu ciɛ kap kɛ ni jɛ nhial bä but cɛ dee ri̱t la mi jiɛk kä jɛn bä ram mi gi̱i̱k bä. Lɛt ci gi̱i̱k. So ci ŋuak ŋal bä lɔc kiɛ dɔ̱ŋ cɛ ŋuak ŋal guic ɛ la ɔ dɔ̱ŋ bi ɛ ŋal kɛ bi mi gua mi ciɛ jɛ nɔm. Jɛn mi ciɛ nɛmɛ tämɛ ko mëë dan ni kuay lɛ jiö mi sɔ luakä na pal cuɛ kueth ni the bi. Jɛn mi ciɛ nɛmɛ tämɛ kuay lɛ jiö ji̱n tämɛ yio̱w ɛ läŋ kɛ kä tap lanydu. Bikɛ nyuɔ̱th na ɣöö yio̱w ti̱n kɛ ti yio̱w ti ca ŋun kui̱ Nyaben. Cɛ kɛn cɛ guic yi mi gua. Di lat mi ciɛ nɛmɛ ɣöö nɔmɔni mi tuɔɔk kɛ wut mi cual Manuel. Ɣöö Manuel mi cɛ lat ciɛ mi gua lɔŋ. To, yɛ.